Kasih dari-Nya nyata dalam kehidupan ini. Sungguh aku merasa Kau selalu ada denganku. Dan sungguh ku merasa kasih sayang-Mu, Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikan-Mu? Tak ada sesuatu yang dapat aku berikan sebagai persembahan yang berarti bagi-Mu. Kuserahkan hidup ini. Pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Dan sungguh ku merasa kasih sayang-Mu, Tuhan. Dengan apa ku dapat balas semua kebaikan-Mu? Oh, tak ada sesuatu sebagai persembahan yang berarti bagi-Mu. Kuserahkan hidup ini. Pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Kuserahkan hidup ini. Pakai aku, Tuhan, untuk melayani-Mu. Untuk melayani-Mu. Mungkin kau pernah merasakan saat kau kehilangan hampa, tiada harapan. Hanya Yesus sumber kekuatan. Takkan sedetik pun kau Dia kan lepaskan. Setiap keluhan Dia dengarkan. Dalam Yesus ada jawaban. Takkan pernah Dia biarkan kau larut dalam penyesalan. Menangis pun semua telah terjadi. Yang hilang tak mungkin kembali. jawaban bagiku. Semua keluhanku. Dan kubawa di mezbah-Mu, Bapa. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marhiteihonsi do ase ibagas Kristus Jesus nasiam, ai Ia do gabe hapentaron banta humbani Naibata, hapintoron ampa hapansingon ampa haluahon. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Sitolu Sada, Naibata Bapa, Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Tarima kasih ma Bamu halani itompa, ipaluah janah ipapansing Ham do hanami marhitei idop ni uhur pakon holong ni atei-Mu na banggal in. Tuhan, patotap Ham ma malas ni uhur ampa haporsayaonnami. Pargogohi Ham ma hanami mandompakkon haganup na masa bani goluh on, ase tongtong hanami marhaporsayaon na toguh hu Bamu. Togu-togu Ham ma hanami, ase maluah janah ondos hubani Jesus Kristus, Anak-Mu in. Amen. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 5 ayat 1 das hubani 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sompotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogotnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isoanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponophon hanami dosa pakon pelanggarannami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari, roh do hanami hu lobeiMu, mamboan haganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan, pakon hapansingon. Ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ibagas Ia do dapot hita haluahon marhitei darohNi, ai ma hasasapan ni palanggaron, domu hubani habayakon ni idop ni uhurNi, na unjah binerehonNi banta ibagas hapentaron ampa haluahon. Ibagas holong ni Naibata, dob ma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 354, ayat 1 das hubani 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding muse hita humbani Haleluya nomor 340 ayat 1 das hubani 2. Salom ma banta haganupan. Paima ibasahon hanami tingting kuria, parlobei ipadas hanami surat tongosan pimpinan Sinode GKPS. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Pematang Siantar, 29 September 2021, nomor 759 garis miring 3 garis datar PS garis miring 2021. Hal fundraising. Na hinaholongan haganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan ni be. Salam hasadaon pakon pangidangion na marbuah ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus. Ihatahon Raja Daud do bani 1 Kronika 29 ayat 14, "Ai ise ma ahu, anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur sonin? Ai marharohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu do in na binere nami in bamu. Marpardomuan hujon, laho manggoki haporluan ni dana pensiun atap pe kesejahteraan pendeta, penginjil pegawai pensiun GKPS, iadongkon hita do sada horja na igoran fundraising atap pe margugu sa-GKPS, na hinobaskon ni panitia na dob itotapkon pimpinan sinode. Panitia umum pakon panitia pelaksana, sonai homa age panitia bani ganup distrik, domma marhorja ibagas na dear, laho patumpuhon gugu humbani ganup distrik, domu hubani siparayakon ni bei sadalan hubani gogoh ni masing-masing distrik. Laho manggoki target sa-GKPS na dob itotapkon panitia, sihol bahenon do homa sada horja bolon na gabe mata ni horja on, ai ma na sihol ipamasa bani ari tanggal Minggu 10 Oktober 2021. Ipungkah pukul 16 WIB. Marianan i GKPS Cikoko, Jakarta. Acara ibadah pakon pengumpulan dana atap pe fundraising. Horja on idalankon hita do secara tatap muka, sonai homa secara online atap pe virtual. Na boi idihuti haganup pagori ni kuria GKPS, ija be pe marianan. Halani ai, marhite surat on ipangindohon hanami do humbani nasiam haganup kuria ni Tuhan, ase marhasirsiran manumpaki, mambere diri sonai homa manonggohon, ronsi mandihuti acara na sinobut i babou in. Bani hasirsiron pakon kerjasama na dear, hatahonon nami ma diatei tupa hubani nasiam haganupan. Tuhanta ma na marsangap, janah marmulia bani haganup horja pangidangionta i tongah-tongah ni kuriaNi. Marsiurupan ma nasiam mamorsan na borat in, ai marhiteihon ni in idalankon nasiam do titah ni Kristus. Tarsurat bani Galatia 6 ayat 2. Salam pakon tonggo, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba, Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Sonari tangar hita ma tingting kuria. Na parlobei, berita pusok ni uhur, domma marujung goluh Bapa Tumpal Sidauruk, ai ma orang tua ni Bapa Rocky Boine Sidauruk, inang boru Purba, anggota sektor 4 Emmaus, bani ari Sabtu tanggal 2 Oktober 2021 i Medan. Na paduahon, bani ari Kamis tanggal 7 Oktober 2021, ibadah PA Seksi Inang GKPS Bekasi ipamasa secara virtual, ipungkah pukul 17 WIB. Bani ari Minggu tanggal 10 Oktober 2021, na mangidangi i kuria GKPS Bekasi ai ma majelis pakon jemaat sektor 6 Getsemani. Jemaat na beribadah secara offline i gereja ai ma jemaat sektor 6 Getsemani na pendaftaran ikoordinir pengurus sektor. Minggu tanggal 10 Oktober 2021 ipamasa do homa ibadah pakon pengumpulan dana atap pe fundraising dana pensiun atap pe kesejahteraan pendeta, penginjil, pegawai pensiun GKPS secara tatap muka pakon virtual marianan i GKPS Cikoko, ipungkah pukul 16 WIB. Nai ma tingting kuria banta bani sadari on, ponduk hita uhurta, martonggo hita. Tarima kasih banggal hatahonon nami humbamu ale Tuhan, ibagas haganupan pangiring-iringmu, panogu-nogumu bani pargoluhan nami Bapa, kuriamu na adong i GKPS Bekasi on khususni, umumni haganupan GKPS Tuhan. Na bani mandalani goluh nami siganup ari Bapa. Ibagas hamaholan nami Tuhan, hadir do Ham. Sonai ge ibagas malas ni uhur nami tongtong ale Bapa, tongtong do iramoti Ham hanami. Terlobih ma bani panorang on sadari on ale Tuhan, domma tumpu hanami ijon i gerejamu on ale Tuhan, i rumah panumbahanmu. Sonai homa age hasoman nami na maribadah secara live streaming i rumahni be. Ibagas malas ni uhur hanami ale Tuhan, roh hanami hu lobei-Mu, na laho mamuji pasangapkon goran-Mu. Tarlobih homa ale Tuhan, bani sadari on, ipamasa do pertukaran pelayanan sadistrik pitu. Halani ai ale Tuhan, ase lambin malas ma uhurnami bani pangindangion ni hasomannami na hun Kebun Jeruk sadari on Tuhan, ase tongtong Bapa sada hanami ibagas goran-Mu. Bani piga-piga kegiatan i kuria GKPS Bekasi Tuhan na sihol ipamasa hanami Bapa. Tongtong do ondos hu tangan-Mu Bapa. Ai ma PA seksi inang na ipamasa sisahali saminggu bani ari Kamis tanggal 7 Oktober na laho roh on Tuhan. Sonai homa ale Tuhan, pelayanan ibadah nami na secara live streaming sonai ge offline. Bani pelayan-pelayan na mangidangi per sektor Tuhan, sonai ge jemaat sektor, Ham ma tongtong na mangojur uhur ni sidea, ase tongtong Bapa ibagas toruk ni uhur anjaha malas ni uhur sidea mandalankon aha na dob iondoskon Ham humbani sidea. Sonai homa kegiatan na hun pimpinan sinode melalui panitia fundraising sa-GKPS Tuhan, ipamasa do ibadah pengumpulan dana bani tanggal 10 Oktober 2021, marianan i GKPS Cikoko Bapa, na ipungkah pukul 16. Haganupan in ale Tuhan, ibagas botoh-Mu do in Tuhan, anjaha pargogohi Ham ma haganupan hanami juak-juak-Mu sonai ge kuria-Mu na adong i GKPS, ase marsada ni uhur na laho mandalankon aha na iharosuhkon ni uhur-Mu. Martonggo do homa hanami ale Tuhan, hubani anggota jemaat GKPS Bekasi na ibagas pusok ni uhur, marhitei na dob idilo Ham parlobei Bapa Tumpal Sidauruk, ai ma orang tua ni Bapa Rocky Boine Sidauruk, Inang Boru Purba, sektor 4 Emaus. Bani ari Sabtu na salpu Tuhan, ibagas pusok ni uhur do keluarga on nuan, anjaha rencana mulak do sidea hu huta. Pargogohi Ham ma keluarga on Tuhan, ase boi sidea tongtong ibagas na martoruk ni uhur anjaha mangindo pargogoh humbamu Bapa, mandompakkon pusok ni uhur on. Anjaha pardalanan ni sidea na laho mulak hu Sumatera Bapa, ondos ma hu tangan-Mu, janah acara na marpardomuan bani parujung goluh ni orang tua nami on, ase Ham ma na patorsahon haganupan. Holong ma Ham ale Tuhan, bani haganupan hamaholan-hamaholan na idompakkon ni sidea, terlebih bani situasi pandemi bagini sapanorang on ale Tuhan, bahat do kendala-kendala na idompakkon sidea mungkin ibagas proses pardalanan hu Sumatera. Tapi pos uhur nami Tuhan, ibagas kuasa-Mu haganupan in boi do ilaksanahon sidea. Sihol ope ituruskon hanami ibadah nami on Tuhan, na laho manangar hata-Mu, ase pargogohi Ham ma juak-juak-Mu, na sihol padaskon hata-Mu i tongah-tongah nami, anjaha hanami na manangihon Tuhan, boi iarusi hanami, anjaha manambahi bohal nami, na laho mandalani goluh siganup ari. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, marondos hanami humbamu Tuhan. Amen. Paima itangar hita ambilan, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 241, ayat 1 das hubani 3. Martonggo ma hita. Malas tongon uhur nami Ham Jesus, Raja ni kuria in, ibere Ham bennami hagoluhan, boi sehat hanami das bani siang on, hanami martumpu i gereja GKPS Bekasi on, sonai homa ni age na i rumah. Ase holong atei-Mu Tuhan mangidah hanami haganupan on, na laho manangihon hata-Mu, ase Tonduy-Mu na pansing in ma Tuhan, mangajari hanami, ase boi iarusi, janah idalankon hanami bani kehidupan sehari-hari. Marhitei Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Ya, malas uhur boi pajumpah hita tatap muka, age pe patar sektor Pilipi tene sadari on. Puji Tuhan. Age hubani nasiam haganupan jemaat Bekasi na i rumah. Horas ma hubanta haganupan. Hata ni Tuhan banta ase torih hita Bibelta, i bahasa nami lobei bahasa Simalungun. Ibuat humbani Heber, bahasa Simalungun. Heber 2 mamungkah humbani ayat 1 das bani ayat 4 tene. Lumba-lumba ase ulang lasei bani haluahon in. Halani ai maningon lambin poltik do panjolomta bani hata na dob binongaita, ase ulang mayub hita. Hata na hinatahon ni malekat totap do. Anjaha sagala palanggaron ampa pangengkaron dapot pambalason na pintor. Tumaram ma boi maporus hita, anggo lasei hita bani haluahon na sain banggal? Tuhan in sandiri do mangkatahon haluahon ai lobei. Anjaha na mambogei ai manaksihon banta hasintonganni ai. Anjaha isaksihon Naibata ope ai marhitei tanda, halongangan, bagei-bagei ni hagogohon ampa Tonduy Napansing, na binangihonni domu hubani rosuh ni uhurni. Jadi bahasa nami homa ni bahasa Indonesia, hubani nasiam niombah nami na poso, Ibrani 2 ayat 1 sampai 14. Keselamatan yang besar. Karena itu harus lebih teliti kita memperhatikan apa yang telah kita dengar, supaya kita jangan hanyut dibawa arus. Sebab kalau firman yang dikatakan dengan perantaraan malaikat-malaikat tetap berlaku, dan setiap pelanggaran dan ketidaktaatan mendapat balasan yang setimpal. Bagaimanakah kita akan luput jikalau kita menyia-nyiakan keselamatan yang sebesar itu, yang mula-mula diberitakan oleh Tuhan dan oleh mereka yang telah mendengarnya kepada kita dengan cara yang dapat dipercayai, sedangkan Allah meneguhkan kesaksian mereka oleh tanda-tanda dan mujizat-mujizat, dan oleh berbagai-bagai pernyataan kekuasaan dan karunia Roh Kudus yang dibagi-bagikan-Nya menurut kehendak-Nya. Puji Tuhan, ai ma teks ni ambilan banta sadari on. Sahali nari isapa hanami, horas ma hubanta ganupan. Sonai homa ni age nasiam na i rumah, horas hubanta ganupan. Jadi luar biasa jemaat Bekasi ini ada sekitar 300 KK ya, lebih kurang ya. Ya, 300-an, berarti jemaatnya hampir 1.200, luar biasa. Ya, luar biasa jemaat Bekasi. Anggo hanami GKPS Kebon Jeruk cuman 80 KK. Ya, sekitar 300. Ya, tapi puji Tuhan, kami sudah hampir 16 tahun, ya, kita bisa membangun gereja lebih kurang 3,5 miliar, dua lantai di daerah Kebon Jeruk, Jakarta, luar biasa. Banggal do pasu-pasu ni Tuhan hubanta. Age nasiam i Bekasi on, luar biasa. Ya. Pasu-pasu ni Tuhan hubanta, ai ma ibere hita goluh. Kita dapat hidup di bumi ini. Pernahkah kita berpikir bahwa dunia yang kita tempati ini pada akhirnya juga nanti akan lenyap? Keselamatan dari Tuhan yang kita bisa lihat dengan mata kepala kita, kita bisa menikmati kebesaran Tuhan. Tuhan memberikan matahari, Tuhan memberikan udara, semua dicukupkan oleh Tuhan secara duniawi. Ai ma ase tetaplah kita bersyukur kepada Tuhan. Karena hidup di dunia ini hanya sementara. Jadi, Bapa Inang, ulang iparleilei hita dikejar-kejar harta duniawi, karena dunia ini sementara. Kita mensyukuri apapun keadaan kita, tetap bersyukur kepada Tuhan. Khotbah kita pada hari ini ada keselamatan besar dalam bahasa Indonesia. Di sini judulnya Keselamatan yang Besar. Apakah keselamatan yang besar itu? Tadi kita sudah melihat begitu besarnya pemberian Tuhan buat kita, ditempatkan kita di muka bumi ini. Itu suatu pekerjaan yang besar. Tapi khotbah pada hari ini ada lagi yang lebih besar, yaitu keselamatan yang besar. Dunia ini hanya sementara, paling kita menempati 70 sampai 100 tahun. Tapi yang didatangkan keselamatan yang besar itu adalah pemberian Tuhan Yesus. Kenapa disebut keselamatan yang besar? Karena kita diberikan keselamatan hidup di surga, kekal selama-lamanya. Tidak ada batas, Bapa Inang. Ambilan sadari on paingatkon hita jemaat Bekasi bahwa kita harus mengejar keselamatan yang besar itu. Walaupun kita tetap bekerja di Bekasi ini, tapi yang paling utama adalah mengejar harta surgawi. Itulah keselamatan besar. Dan bagi orang yang percaya kepada Yesus dan melakukan firman-Nya, diberikan harta surgawi. Luar biasa. Kalau kekayaan dunia ini bisa kita hitung, berapa besar kekayaan kita, berapa besar deposito kita, berapa besar rumah kita, semuanya akan kita tinggalkan. Ya. Tapi kadang-kadang orang hanya melihat yang dilihat oleh mata. Orang belajar dan belajar, mencari dan mencari untuk memuaskan kehidupan duniawi. Tapi khotbah pada pagi ini, hari ini, ada lagi rupanya keselamatan yang besar yang diberikan Tuhan Yesus kepada kita. Dalam khotbah kita pada hari ini, yang pertama, kita harus meneliti apa yang kita dengar. Pada zaman sekarang ini, kalau misalnya kita membeli sesuatu, kita harus meneliti, ya, baik baju atau apa pun. Pembelian lewat online bisa mengecewakan. Kelihatan bagus, tetapi barang sudah datang tidak sesuai dengan pesanan. Ya. Di dunia ini juga perlu kita teliti, apalagi masalah keselamatan. Tidak ada tawar-tawar, karena konsekuensinya neraka dan surga. Dan ini bukan main-main. Kita percaya surga itu ada, neraka itu ada. Setiap perbuatan ada konsekuensinya. Makanya khotbah kita pada siang hari ini oleh penulis Ibrani agar kita meneliti mana ajaran yang sesat, mana ajaran dari Tuhan. Karena semua agama menawarkan tentang keselamatan. Hanya ada di dalam Yesus ada keselamatan. Di luar daripada Yesus tidak ada keselamatan. Karena Yesus yang datang dari surga menebus dosa, menebus dosa, mengalahkan maut, menghidupkan yang mati, dan membawa kita ke sorga. Itu luar biasa. Tidak ada seorang pun yang bisa melakukan itu kecuali Yesus yang dari surga. Luar biasa. Halani ai do, Bapa Inang, na maposo, jangan main-main. Keselamatan itu hanya datang sekali. Kalau kita sia-siakan dalam hidup ini, kita akan masuk ke dalam neraka. Dikatakan lagi, supaya tidak hanyut dibawa arus. Sekarang ini arus pencobaan begitu deras. Banyak yang tergoda dengan arus-arus dunia ini. Tawaran-tawaran dunia ini. Semua akan tergoda. Kalau kita tidak jeli dan kita tidak kuat, kita akan terbawa arus. Ya, seperti sungai yang mengalir dibawa, terbawa arus. Jadi firman Tuhan pada hari ini dikatakan agar meneliti yang kita dengar, supaya tidak hanyut dibawa arus. Luar biasa. Ambilan sadari on, update bani pargoluhan. Mengingatkan kita, kadang kita sudah tertidur, sering kita lupa mengejar kekayaan duniawi. Pada hari ini kita diingatkan. Yang berikutnya, ketidaktaatan mendapat balasan yang setimpal, luar biasa. Kita berbuat jahat, ada konsekuensinya. Kita berbuat baik, ada konsekuensinya. Kita memilih yang mana? Hidup kekal di sorga atau neraka selama-lamanya? Bani ambilan on pe homa ni ihatahon bahwa Allah meneguhkan kesaksian para nabi, rasul, disertai mujizat. Ai ma ase bapa inang, ase rajin hita mambasa Alkitab dari Perjanjian Lama, Perjanjian Baru. Di situ banyak kesaksian hamba-hamba Tuhan, nabi. Kita bisa melihat, mempelajari, dan kita bisa berbuat, bertindak seperti para nabi. Luar biasa, kita mempunyai Alkitab. Ra do kadang-kadang lupa hita, ra ma saminggu lang mambasa Alkitab, bahkan sabulan. Siang hari ini kita diingatkan, kembalilah membaca firman Tuhan. Ya. Kembali membaca firman Tuhan. Ulang gap hita manjamah handphone. Di situ banyak game-game. Banyak tawaran-tawaran dunia ini. Main game kita bisa 1-2 jam. Nonton TV bisa terus berjam-jam. Tetapi membaca Alkitab, firman Tuhan, kehidupan kekal, kita bisa lupa. Itu luar biasa. Mau ke mana kita ini? Apakah kita terus dan terus mengejar duniawi yang tidak kekal? Back to Bible. Ya, jangan menganggap membaca firman Tuhan itu kuno. Justru orang yang membaca firman Tuhan itulah yang punya penghidupan, kehidupan yang kekal. Jangan bangga S1, S2, S3. No. Jangan bangga harta berkelimpahan. No. Itu semuanya kita tinggalkan. Banggalah kalau kita dekat dengan Tuhan. Kalau kita punya banyak harta, bagikan kepada yang miskin. Bagikan untuk pembangunan gereja. Bangkit dan bangkit. Jemaat Bekasi bangkit. Jangan mau ketinggalan dengan Tangerang yang luar biasa membangun gereja. Bangkit. Pasti bisa. Bersama Yesus pasti bisa. Yang terakhir, Bapa Inang, singat-singat hubanta, ase tetaplah semangat. Tetap semangat, spirit. Orang yang dipenuhi Roh Kudus pasti semangat. Semangat melakukan hal-hal yang baik. Itulah spirit Roh Kudus. Tidak ada kemalasan. Rajin berdoa, rajin membaca firman Tuhan. Nah, ini yang tadi. Saya dulu rajin 1 jam satu hari, pagi. Setelah jadi porhanger, saya ditantang 2 jam. Banyak yang kita lakukan dalam saat teduh kepada Tuhan, 2 jam. Kalau kita bandingkan dengan Korea Selatan, kita ini belum apa-apa. Perkuat saat teduh pagi, malam, kita bisa berbicara dengan Tuhan lewat pembacaan firman Tuhan. Kita diingatkan, kita dikuatkan. Halani ai, Bapa Inang, khotbah ini tidak akan berpanjang-panjang, hanya mengingatkan kembali, karena kita lahir di dalam jemaat Tuhan. Kita diingatkan kembali, bangkit, kita pasti bisa. Bani Ibrani 13 ayat 6 ihatahon, sebab itu dengan yakin kita dapat berkata, Tuhan adalah penolongku, aku tidak akan takut. Apakah yang dapat dilakukan manusia terhadap aku? Amin. Martonggo hita. Ham Jesus, Raja ni kuria in, domma ondos hataMu Tuhan, hubannami, khusus ni jemaatMu na dong i Bekasi on, na sain bahat ni Tuhan, umatMu. Melalui khotbah pada hari ini, biarlah kami, Tuhan, tetap setia membaca firman Tuhan, setia berdoa, konsekuen. Ase TonduyMu na pansing in ma, Tuhan, na manguasai uhur pakon pingkirannami. Kami mengejar harta surgawi, karena dunia ini hanyalah sementara. Holong ateMu, Tuhan, hubannami sonai homa ni jemaatMu GKPS Bekasi on. Padoh Ham hanami humbani kemalasan, perbuatan-perbuatan yang tidak sesuai dengan firman Tuhan. Padoh Ham hanami, Tuhan, humbani sakit penyakit, khusus ni virus corona 19, sonai homa ni age varian ni. Padoh Ham hanami, Tuhan, humbani haganupan in. Padoh Ham hanami, Tuhan, humbani ketakutan. Kami lebih takut kepada Covid daripada kepada Tuhan. Halani ai, bere Ham ma bennami, Tuhan, Tonduy Na Pansing in, ase tetap berpegang teguh bersama dengan Yesus, kami kuat. Tuhan Yesus, itonggohon hanami do jemaat Naburitan. Bapa Sintua Emeritus F.D. Damanik yang dirawat di RSUD Bekasi. Ham Jesus, panambari na gogoh. Bani siang on, hanami jemaat Bekasi manonggohon ase holong ateMu, Tuhan. Padoh Ham ma sakit penyakit humbani bapa on. Pos uhurnami, Tuhan. Sehat do ia. Sonai homa ni, Tuhan, itonggohon hanami do hu Bamu age Bapa Sintua Jonni Erianto Sim Mamora, na irawat i RSUD Persahabatan. Ase holong atemu Tuhan, Ham homa ni na mamasu-masu bapa on, ase sehat ma ia. Mangunsagahkon goranmu Ham Jesus, panambari na gogoh, ase sehat ma Bapa Sintua Jonni Erianto Sim Mamora on. Itongkon hanami do homa ni hubamu, hubani keluarga na marduka, halani marujung goluh Bapa Tumpal Sidauruk. Holong atemu Tuhan, hubani keluarga na itadingkon kehilangan bapa, Ham Jesus. Holong atemu Tuhan hubani sidea. Ham ma Tuhan na mambere semangat mangapohi sidea, keluarga besar, ase tetap setia hubamu. Bapa Surgawi, kami mohon ampun atas segala dosa kami. Sasap Ham ma dosa nami, ase talup hanami roh hubamu. Marhitei Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29, bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni. Boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakean na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Marhitei lima ruti dua deke, itamu Jesus do ganupan na roh i, domma tonggohon ipartopik use, lanjar ibagihon bai sidea i. Bosur mangan 5.000 halak, anjaha adong dope suleini. Dob ipatupu ganup teba-teba, dong ope 12 batei. Usih sonin do hita tinobusni, na dob porsaya bani Tuhan Jesus in, jumpahan goluh na marlobih-lobih, asal ma tongtong hita bujur ijin. Roh ma hita irikkon Tuhanta, i ma pasti balosanta. Seng ipaturut hita on gayuran, seng do iparorot ase sai sonang. Doding galanganta, holi, Haleluya nomor 383 ayat 1 marhitei dia tutupa. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak, janah na unjah hubannami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami, domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin martarima kasih, marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Marhitei dia tutupa. Marhitei dia tutupa, roh do Ham Tuhan, mamboban buah ni horja na binereMu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma bai hurang ni panurnuku, anju Ham ma. Ham ale Tonduy Napansing, na dob pabangkitkon hanami gabe saksi ni Kristus, domma roh Ham hu tongah-tongah ni pargoluhannami, laho mambobai hanami hubani harosuh ni Naibata, Bapa pakon Tuhan Jesus. Ajari Ham ma hanami, ase lambin isadari hanami, na ibobai Tonduy Napansing in do goluhnami hubani harajaonMu. Mangelek ma hanami hu Bamu, ojur Ham ma hanami, ase tangi anjaha pambalosi bani parsuruh ni TonduyMu. Halani goluh na sonin do iharosuhkon Ham humbannami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami, songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami, ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah ulang surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy. Sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini bani tonduyta bei. Amen. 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 Horas ma hubanta. Siap. Puji Tuhan, domma boi mardalan ibadahta ibagas sadari on. Halani ai domma ra ondos hubanta homa hata hagoluhan, bahwa hita humbani Jesus do pargogoh haluahon, halani ai lambin marpangarapan ma hita pitah hubani Tuhanta Jesus. Tarima kasih ma hatahonon nami hubani nasiam hasoman saplayanan, ai ma humbani GKPS Kebun Jeruk, Porhanger pakon timni, dob ai homa hubani nasiam song leader, pemusik, sonai homa multimedia, dan tim Satgas Covid GKPS Bekasi. Dan hubani nasiam pe, hasoman nami bapa inang na maposo, na beribadah i rumah tene. Age pe i rumah, dos do ai songon na hadir i gareja on. Halani ai tongtong ma hita ibagas malas ni uhur, anjaha bergiliran do hita na hadir holi beribadah i gareja on tene. Halani ai anggo lang tarhorom be sihol ni uhur, sihol maribadah hita i gareja on, paima hita ma jadwal ni majelis na hun sektorta bei, janah ringgas ma hita mandaftarhon tene. Kapasitasta sonari masih 50 orang. Halani ai totap ma hita taat hubani protokol kesehatan, songon na itotapkon ni pemerintahta, ase tongtong hita ibagas hasehaton. Halani ai domma sihol ma tutuponta ibadahta on, tontu ididah hanami tene, na sogot hita roh, beda do ididah hanami dob konsi salosei ibadahta on, ada senyum, ada sirom ibagas, ididah hanami ibagas bani mimit ni bohinta tene. Ai do bapa inang, lang dos sanggah hadir hita pakon na dob salosei ibadah on. Ningon dong do sirom, ai ma tanda ni malas ni uhurta. Sonai ge nasiam na i rumah, ai do homa malas ni uhur nami, porsaya hanami dong do perubahanta tene. Halani ai selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, tarlobih hita na i rumah, sonai ge na i gereja on, ase padas hita ma salamta hubani samping kiri pakon kananta tene. Sonai ge nasiam na i rumah, selamat hari Minggu hubanta haganupan. Ya. Jadi halani bere hita panorang tene hubani PHMJ pakon timni na hu Kebun Jeruk, tontu buei do oleh-oleh malas ni uhur na iboan sidea hu tongah-tongahta. Ibere hanami panorang. Ya, puji Tuhan. Pangidangion. mardalan ibagas na dear. Sai tarpuji ma Tuhan Jesus, Raja ni huria in. Jadi hanami na mangidangi hun GKPS Kebun Jeruk, songon na itahun hanami nongkan ai, kami baru 16 tahun, masih muda, tapi bersama Yesus bisa membangun gereja dua lantai dan sudah punya surat izin. Bukan karena kekuatan kami, tapi Yesus yang bekerja. Halani ai hubani nasiam, bersama Yesus pasti bisa tene. Ai ma inti ni ambilan. Hanami roh mangidangi, hanami sebagai porhanger, sebelum ni hanami wakil pengantar jemaat, dipercayakan Tuhan sampai tahun 2025 menjadi porhanger. Masih banyak yang perlu dibenahi. Gedung gereja sudah bagus, tetapi jemaat akan dibangun agar lebih kuat dan solid. Satonggo hita, kita ini adalah anak-anak Tuhan. Kita punya harta yang luar biasa di sorga. Tertujulah kepada harta di sorga itu. Age pe dunia on hita, tapi kita jangan larut dengan orang-orang dunia. Jadilah menjadi terang. Jadi hanami Bapa Inang, Sintua Lim Tirman Saragih, huta nami hap Pematang Raya, sikolah SMP SMA, orang tua nami militan SMP GKPS, SMA GKPS, kuliah hanami i Banda Aceh, 20 tahun yang lalu, hanami roh hu Jakarta. Parumahan nami boru Damanik, Hasigodang, perawat i Rumah Sakit Siloam. Niombah tolu, sada Michael Elion Saragih, domma salosei 3 tahun na lewat, sarjana komputer, domma horja sonari lagi dinas hu Palembang. Na paduahon dalahi, domma salosei homa ni hang Universitas Negeri Veteran Jakarta Selatan, sarjana manajemen, lagi mencari kerja. Baru sianggian naboru, kelas 3 SMP. Ya. Jadi puji Tuhan, kami dipercayakan memimpin GKPS Kebun Jeruk, satonggo hita, ase hu lobei ni tetap diberkati Tuhan. Age jemaat nami, sonai homa ni jemaat nasiam. Iboan hanami do tim, anggo sintua nami on, Sintua Nurmawan Sinaga tene. Ya. Anggo inang on marboru Damanik, niombah tolu. Ya, sada domma horja i BCA. Sonari lagi mencari kerja, baru SMP tene. SMA, ya, sianggian. Dua dalahi sada naboru, puji Tuhan. Jadi hasoman nami, Sintua Jonardin Girsang, istri ni guru, ya. Jadi bapa on pe dua boru tene, sedang sekolah. Ya, luar biasa. Jadi ai ma ra tene perkenalanta bani pertukaran pelayanan. Ya, semogalah kita diberkati Tuhan. Ya. Saya yakin bersama Yesus kita pasti bisa. Itulah yang kita pegang. Ya. Sonai ma tene. Kasih. Terima kasih ma. Titip salam ma jemaat GKPS Bekasi, hu jemaatta Kebun Jeruk. Alani ai riap ma hita jongjong. Sonai ge hasoman bapa inang na i rumah. Alani sihol ma hita mulak, parhorason ma humbani Tuhanta. Selamat hari Minggu ma banta haganupan, hatahon hita ma horas tolu hali. Horas, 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 mulak ma hita ibagas damei. Minta apa yang diperlukan.